Sung jotono rangri gana ungna musung maheda aw haino jotono ina musung matong ko rangri gana borok kotor sinung mana ni borong mana ni am hai jotono ina musung matong phia jotono musung ma success hai ke imang no muk thang khai mia imang no ngui torong ko abo ni bagi na norong nang koyo norok an ob video ni trotoi kisa pano da motivate ang hanai ang ob video bano mane norok an ob video no kisa bekharoi khnai nyadi baheng jak jodi no norok ni bekhan mote hai ke saja kha ke kaisa like ri ri ngai tai an channel subscribe khai ko ke subscribe khai di ngai tai share bo khai ri ngai video ni main ko hai ke main point no thanglai sinai sung nung bora thanai nung busuk jora thanai nung bo hapungo kasanai busuk jora kasanai abo nung nin bukhawo ma wan sungai haike wan sungma tongna nangnai tai nini je wan sungma haike nin je imang aborong no sakbai thang kubui khni puitoma khainai phia nung je phru samung kaham haike lama kaham himpro hingke nin kebe mung gila mano phainai haipano nung ok kebe mung rong no kebe mung hingjawoi nini samung nang khai no thani khai no tong tabuk je sini jagai tongnai ro borom jagai tongnai ro borok bo nung haino nin saipano tai bo kebe mung phaijaka phia borok afro kiriya karei lasya karei borong samung no kubui wan sugoi sakbai thang puito khabiye borok tabo buini bwskango borom jagai tongo sini jagai tongo aw ang norok no ba amno sana musungo norok je samung man je samung no puito khai je samung norok khainan muchong a samung no khai phia nung je samung pano khai je samung pano khai kebe mungle phainai na phia success le joto jaga na to nung je samung man amono khai di ngai nini imang rong no bo muk thang khai di hingke tinin bagai video amsungno norok jodin video chajak kha hingke to like ri de hingke an channel no kotal hingke please subscribe kari tinin bagai video amsungno norok malai pine next video